Matu ndi wenni. Wenni aga je matu? Wah. Aslina. Sadia ya. Ala ko wejenne matu dia atau pura ko massumpajang Isa konni, assumpajang hajat ko dua rakaat. Lao ini baineta ndi. Assalamualaikum ya babul jannah. Jawab Lisa. Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin. Paresse bang yoloe, bang monri, de toga na gondolo. Purani, pani di starter kosong. Starter kosong. Pura starter kosong supaya menre olie. Pak, kalau motor itu tinggal, Pak, iya, tas starter kosong lalo nasaba menre olie. Biasa marekko iro anu e, rotasi laleng. Jadi, menre to, kontak ni. Mu kontak, pamurru. Murru masih nendi jolo. Pakessingi pengettang jolo. Mapella-pella masih dia musa, masih naik di menre lah. Gigi satu. Allahumma jannibna syaitan minasyaitonir rajim. Gigi dua, step by step. Tapi ku kusedding onna wettunna nikah, wae lessi paha. Masitta e. Magetti, pelan-pelan kondi, massamakko finish. Nasaba narekko engka dia melo, madoko. Maddalari. Allahu Akbar. Iya. Gigi satu, gigi dua, gigi tiga. Ko gigi satu langsung titik apa? Poloi. Allahu Akbar, walillahil. Insya Allah selesai gigi empat di la ilaha barakah, la ilaha illallah, barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji anakmu matu narekko tania urane makkunrai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, oi Bapak, Ibu, ciri-ciri orang yang jawab salam dengan tidak keras, satu, cakkaruddu'i, mengantuk. Yang kedua, belum makan. Cocok nih. Yang ketiga, mapellai. Yang keempat, meloni mate. Walaupun memang ni seddetta. Ya, saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Insya Allah. Egatta tu sibawa namasa nakalaki suarana Mus'ab. Nikka onna sisenni. Langsung jos. Sa Mus'ab. Bisa mi push up. Alhamdulillah. Selamat, Indi. Iya, paham bahasa Bugis? Paham, alhamdulillah. Iya, pada gawenni okko Burau, bahasa Ogi ka ternyata de napaham. Bahasa Toraja mi pada napaham. Makkada ka mate bale. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pemerintah kita, Bapak Kepala Desa Tabaroge bersama Ibu Ketua PKK yang kami muliakan. Semoga sehat selalu memimpin kampung kita ini menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Onrong mabarakka naro kampotta, tuli botting tau okko dalam kampongnge. Masya Allah. Tanggal 11 matu marola si. Lo Lasusua. Lasusua di? Alhamdulillah. Saya pernah di sana ceramah maulid di Lasusua. Iya, insya Allah. Yang kami muliakan Bapak Imam Desa yang baru saja menghalalkan yang belum halal, didampingi oleh dua saksi. Ibu, Bapak, namo maloppo suarata makkada sah. Narekko saksi de nakkada sah, de to nasah. Jadi saksi satu, saksi dua. Tapi kenapa besar suaranya penonton? Karena begitu dahsyatnya yang namanya pengantin. Betul, Bu? Ada yang belum pengantin? Ada. Ada yang mau lagi? Paja ini. Seddi lagi nanti makketta. Allahu Akbar walillahil hamd. Yang kami muliakan Bapak Imam, tokoh masyarakat, rombongan keluarga kita dari Lasusua. Sehat selalu, Bapak. Kalau ada jeleknya Luwu Timur, aja natatiwi lo Lasusua. Bawaki saja yang baiknya, insya Allah. Tapi biasana ko inunni wainna Luwu Timur, de napaja ingerang. Amin. Yang kami banggakan, Agam Entertainment. Tambah bagus saya lihat ini suara ini. Amin. Insya Allah 2024 tambah cerah. Amin rabbal alamin. Insya Allah, Pak, de to metta maccerama. Cinampe ma. Narekko pajana ambo, selesai ni. Cocok ni. Ndi, Mus'ab. Cedde-cedde kau kada push up. Makkedai na pangajitta, kori terbaik kita tadi ini. Mengaji, Masya Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iyaro naseng uranewe pemimpinna makkunraie. Narekko pemimpikki ndi, ya, riolo napatiroi, ri tengnga naparaga-raga, monri napangempiri, yase napacinongi, riawa naparumpui. Di depan dia menjaga, melindungi kita. Di tengah dia menjaga depan belakang. Di belakang, di atas dia melindungi kita, di bawah dia memberikan asa. Contoh, suri teladan. Ingat di, contoh yang paling baik kita contoh adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah Al-Quran. Makanya mengaji kita di, masih mau kita dengar na berhenti nih. Betul, Bu? Engka to tu pangaji tajeng ni paja na de na paja. Kan pernah paja, namo manu dinger meluttu manatto. Allahu Akbar, walillahil hamd. Nasaba nabaca kalau lo bawang. Ini jamaah dirahmati Allah. Al-Quran. Nabi juga tidak pernah pasang baliho. Ini kan musim pemilu. Tapi seluruh dunia pilih dia pemimpin. Na idi sisa la ilaha illallah. Mappammula birinna kampongnge baliho. De'gaga pileki. Nasaba iya pa namompo narekko engka parellunna. Allahu Akbar. Betul, Bu? Iya, tabe Pak De. Engka biasa anggota dewan, de Pak. Engka anggota dewan Pak calon. Kongka alhamdulillah. Supaya naseddingi. Iya. Wattunna de pa namenre makkeda, "Ustaz, engka nomor teleponku e. Sekki, simpan." Pas menre utelpon. "Nomor yang Anda tuju tidak terpakai." Allahu Akbar, walillah. Ngereki kasi ko menre ko. Allah, apalagi Puimang. Kasi Puimang di supaya macommo-commo to Puimang. Allahu Akbar. Yang dia pemimpin. Jadi dosana benemu ndi idi tanggungi. Tapi dosata idi lakkaiye, tania benewe tanggungi. Jadi memang topa tu. Makanya istri itu di Nurlisa, ya suruganna okko lakkainna. Kalau istri itu salat dengan tepat waktu, satu. Yang kedua, kalau istri itu taat kepada suaminya selama yang disampaikan kebaikan, dua. Yang ketiga, kalau istri ini menjaga aib, najagai aibna keluargana, lakkainna, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiga, silakan masuk ke dalam surga pintu mana yang kamu sukai. Bu, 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 kita masuk surga. Melo. Tapi marepe tabali-bali lakketta le. Biasa. Wedding mua maloppo seddetta lao lakketta. Narekko lakkai mataru. Tapi aja tatambai makkeda, "Eh, labanta." Makkeda toni tu lakkai, "Aga la commo." Romantis ki ndi, bukan romantis hanya di malam pertama, tapi romantis sampai tua kakek-kakek dan nenek. Betul, Bu? Ada itu kakek dan nenek baku bonceng, baku bonceng naik sepeda, menre bulu e, lalokko lapai. Makkeda, "Dindaku sayang," umur 71 tahun. Walaupun umur kita sudah tua, kita naik sepeda, naik gunung, tapi rasa-rasanya aku naik sepeda di daratan. Nyameng pa. Jamaah dirahmati Allah. Sampai tua, matoani 70 di taung, tapi masih panggil sayang. Sayang, sayang. Makkeda appona, "Bih, nenek romantisnya." Makkeda, "Aja marukka, wallupai asenna." Allahu Akbar, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndi, pattamai suruga benemu, ah. Insya Allah. Iya. Idi natu penentu. Makanya dosana beneta tanggung. Yang kedua, di, selama ini Nurlisa, ambo'na La Miri mellengi baju. Gini kalau mikir lo. Gini kalau. Balik, balik. Allahu Akbar. Alena passadiangi bola. Alena passadiangi anre. Semuanya itu ndi pindah. Tapi ngerrengi Nurlisa. Aga-aga nalekko lakkemmu ndi, sukkuruki. Nasaba makkeda aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Musukkuruki, itambai. Narekko cakkalupaki, ingkar, pede mabela dalle'e, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul, Bu? Di mana sih letaknya perasaan, Bu? Kekayaan, Bu? Di hati. Kalau hati sudah tenang, aman. Betul, Bu? Makkeda ibu e, "Tania Ustaz, doi." Cocok nih, ikhtiarnya uang, tapi batinnya perasaan. Ada orang banyak uang, banyak kendaraan, punya jabatan, tidur di lantai lima, tapi tidak enak tidurnya, Pak. Nanti minum obat tidur baru tidur. Tapi engka tokki di okko kan sederhana tempat tinggal kita, tapi ko siruntuni olue kanggulue, mangngoro pada helikopter e. Alhamdulillah. Tapi perlu di engka tu eppa napoji beneta, makkunraie, seddi, Mus'ab, tas. Tas. Alliangi tas. Di, kita mana ini? Dek, tidak lengkap tuh tanpa tas. Yang kedua, agapi? Lise'na tas e. Ya, naru, naru. Do. Tapi aja na bene masseppa, nasaba katuita la ilaha illallah, mesti nyawaku mitai. Bene namboan masseppa, massiurumpu boro limanna. Nappa lakkainna boro timunna mattole. La cilaka. La kanuda iya. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ko melo sappa dal izin sama suami. Iya. Insya Allah. Yang jamaah. Aga pirundi? Purani utas di? Aliasi. Engkana doina, aliasi ya. Ras. Oto. Betul, Bu? Aga gunana mega doi, pake bulu mata tempelan, mammotoro nagenna angin luttu, tama bottingnge keru. Mage salah-salah engka, Pak, atau kacamataku salah pakkita. Allahu Akbar. Kasih mobil. Iya, pakaikan AC. Allahu Akbar. Tellu ni. Tapi namo engka iya tellue ndi, tapi degaga seddie, labekki mate bale. Agaro yang keempat, paccas. Pakai paccas. Lengkap. Alhamdulillah. Tapi nalariangi manu nonna. Niga malero manu naro dua. Engka bala sojo na TV di. Engka. Pole la susu apa? Be, belana. Aga lise'na? Kaluku, tebbu, panasa, kalosi, manu, semua itu adalah ampe-ampe majangkettang di itaro saliwang, makana de' nattama okko bottinna makkunrai. Basa-basana tomatoatta riolo. Sennu-sennungenna. Tapi engka to tau makkeda, "De' gaga gare sennu-sennungeng." Ko de' gaga sennu-sennungeng, aja mubacai, "Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Tiwiki tebbu Mus'ab. Agaro tebbue manis di awal, pahit di kemudian. Taroi saliweng, aja mupattamai bolae. Hati-hati, ketu wettunna wal botting Bu Haji di. Ilamar mamakko. Pas iseddi mabbissa penne. Luttu mana pammuttue. Allahu Akbar. Ndi, ketu tu Bu Haji di. Masiri-siri ki biasa ko botting baru ki badde. Iya, ko melo ki mettu icipi. Awal, tapi pura anu, mabotting, ulunna nalakkai nanettuki. Ongkos sprint. Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu ndi, sifat tebu, buah. Sifat kelapa, ma, indo, pole Penrang. Mega to pole Penrang kan? Mega. Oh, si kampokku tu pale. Apa kabar Pinrang? Alhamdulillah. Sifat kaluku. Magi sifat kaluku yang bo? De na melo sibage-bage. Waimmu, waimmu, lisekku, lisekku. Iko mani melo ko masessa, taro iya. La ilaha illallah. De na sipakatau. De na sipakario, de na sipakarennu. Na iyaro agamata la ilaha illallah. Tidak beriman seseorang hingga saudaranya belum bahagia, hingga tetangganya belum merasakan kebahagiaan. Makanya ma, wita mega pao makkukoe, di, mega pao di, biasa tu engka birinna balae, pao, totto, mabbua, tapi mega takkena lo tanana tauwe. Aja natalero, alenni bali bolata, nasaba dalle'na pa. Tapi engka to tau liwa sekke'na, nalangngi tulu, nagetteng maneng ero takke'na tama okko tanana. Iyaro passidekkae ndi adalah pancingan. Semakin bagus sedekahta ibu, insya Allah semakin banyak rezeki yang datang. Iya, Bu. Kalau sedikit sedekahta, anu, dalle ipassakang tongi pole, Pak, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, mapellani? Belum? Tapi sauni? Terus? Manyameng itu tidak pattudakki. Totto kakasi nae. Allahu Akbar. Iya. Aga mindi? Jadi aja masekke, ah. Pappada-padai embo'mu sibawa matuammu. Nasaba engka pa, la ilaha, matuanna pole. Kasi pole. Melo semala belajar. Silalona tudang kasi ma, apa tallisu ma. Awe la Puang. Aja lalo ndi pappada-padai. Insya Allah ku pappada-pada maneng iya tomatoa tomatoammu, iya tomaloe silessuremmu. Insya Allah malomo pulana tu dalle'mu tama magai. Likulli syai'in miftahun. Segala sesuatu ada kuncinya. Al-miftahun rezeki adalah an-nikah. Goncinna dalle'e adalah nikah. Jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, ndi, terakhir. Mus'ab, mapella kasi tauwe. Matu ndi konni. Tennia aga je matu? Bah. Aslina. Sadia ya. Ala ko wejenne matu dia atau pura ko massumpajang Isa konni, assumpajang hajat ko dua rakaat. Usalli sunnatal hajat rakaataini adaan lillahi ta'ala. Baca ni Al-Fatihah malemmu seddi bacamunna, wedding mencaji imam, insya Allah. Baca panguppu terserah aga muapal. Ko kul huwa mi atau naro. Kul huwa rakaat kedua itu namaga. Iya, pura ro, assalamualaikum, assalamualaikum. Lau ini bainetang di. Assalamualaikum ya babul jannah. Jawab Lisa. Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin. Pauni Mus'ab. Makkedaki, assahadaki gare olondi. Assahada ndi. Asyhadu an la ilaha illallah. Sambung indi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Telan air liur. Telan senikmat-nikmatnya. Minta doa kepada Allah. Iya, di saat itu perasaan kita nikmat, Bu, mintalah doa kepada Allah, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta doa miki, "Ya Allah, ya Rabb, pasiruntu'na dikka pappojinna baineku sola pappojingku, pada-pada pappojinna Nabi Adam dan Hawa." Satu. Yang kedua, ndi, "Ya Allah, kuhajatkan kepadamu, ya Allah, Engkau lapangkan rezekiku seperti rezekinya Nabi Sulaiman alaihissalam. 2 kilo, Pak, pekarangan rumahnya itu emas murni, tapi tidak pernah rasa sombong, tidak pernah ujub. Emas murni, Bu Aji, tania callo. Tapi engka callo bae. Allahu Akbar. Iya. Yang ketiga, Ndi, ya Allah, jadikan keluargaku ini seperti keluarga Nabi Ibrahim dan Ismail. Jangankan harta benda, Pak, itu warang-parang madda habis semua. Yang tinggal itu kasih sayang. Nyawanya pun rela dikorbankan, jamaah dirahmati Allah. Yang keempat, ya Allah, bahagiakanlah keluargaku seperti bahagianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pammula nendi, paresse bang yoloe, bang monri, detoga na gondolo. Purani, pani di, starter kosong. Starter kosong. Pura starter kosong supaya menre olie. Pak, kalau motor itu tinggal, Pak, iya, tas starter kosong lalo nasaba supaya menre olie. Biasa marekko iro anu e, rotasi lalang. Jadi, menre to, kontak ni. Mu kontak, pamurru. Murru masih nendi jolo. Pakessingi pengettang jolo. Mapella-pella masih dia musa, masih naik di menre lah. Gigi satu. Allahumma jannibna syaitan minasyaitonir rajim. Gigi dua, step by step. Tapi kuku sedding onna wettu nanikka, boy, lessi paha. Masitta iya. Magetti, pelan-pelan kondi, massamakko finish. Nasaba narekko engka dia melo, madoko. Maddalari. Allahu Akbar. Iya. Gigi satu, gigi dua, gigi tiga. Ko gigi satu langsung titik apa? Poloi. Allahu Akbar, walillahil. Insya Allah selesai gigi empat di la ilaha barakah, la ilaha illallah, barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji anakmu matu narekko tania urane makkunrai. Insya Allah malomo benemu mabbene. Iya bu, apa ni anakku? De engka ku masussa mi mana ambo. Cocok ni. Iya bene ta memang to. Nasaba makanja doana, Bu. Engka to de apa doanganna naganrusu bawammi. Aga, nappa mangideng ambo'na, mangideng laila. Menre pi lakkainna yase coppo'na lamari. Mangideng aga si, Bu, mangideng ulu gondolo. Iya pa namanyameng benena mangideng narekko engka ulu gondolo naketto. Degaga apa ulu gondolo anana, engka mua gondolo matuanna. Makkeda katto ni matuammu. Nappa cako la cilaka. Allah, onrong kotor, Pak. Kotor. Bersihkan ki. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah menyukai yang bersih dan menyukai orang-orang yang bertobat. Insya Allah. Selamat menenungeng. Iya, terakhir, jamaah dirahmati Allah. Ndi, Nisa, idi tu bendahara na bola ini. Makanya, besar, aja musalai bola ini, sokka massappa dalle, ko de namanyameng atinna sibawa rupanna Lisa. Nasaba okko tu monro dalle. Tapi makkedai si Mus'ab, "Maga pale ko matinroi beneku, Ustaz?" Kada ite pangoloanna. Mangolo kege, menghadap kemana? Kiblat, langkahkan kaki kanan ke kiblat. Hadap timur, kaki kanan ke timur. Makkeda lumpang-lumpang, Ustaz. Matinro kan, mattuni ko. Itai, moto ko ga? Matinro ko ga? Allahu Akbar. Kebalikannya, Ustaz. Lenga-lenga. Makkeda, aja mulau. Magai. Iya natu nasa tomatoatta. Appanna pa namelo ko jokka sappa dalle, Mus'ab, nallengani Nurlisa, aja namusalai. Magai, dalle loppo na yolo. Allahu Akbar, walillahil hamd, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat menenungeng sakinah mawaddah warahmah lino lettu akhirat, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, dunia ini di sementara, akhirat selamanya. Piarai sumpajammu, muliakan orang tua kita semua, insya Allah keberkahan akan datang. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ingin berlama-lama, tapi waktu jua menentukan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kami numpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, Bapak, insya Allah, tampai sika matu maccarama hakika. Ko jaji anak appo pertamata. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.